Selam aleykum, Yaşar abi, ti xêr amey. Aleyküm selam. Senîn, baş î? Dostê mi, ti çay, ti rona nasenî? Merhaba, Asma. Ona gege bêmo ha ti qey? La wala Yaşar abi. Wala. Wala ra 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 bikun caw, belki ez bir osma beyna, ez Erxenî ra yeno, ti inca di kuçey aw pol de ti nînî. Ona nîya nika? Abdülkadir bira, ona nîya? Ki gerek ti mi ew tabi ya. Abdülkadir devamlı nîno. Wele ona. Linga mi bikunca yeno. Ne, ne, ma yenî ma, fakat ona ma baj ma tim tim ma yenî. Gege, gege bi, gege bi. Ti nêrê se kom yeno? Bi. Bê ma yeno venî, ma xeberdayîş bikî, ma sepet o bî, xeberdayîş bikî. Durum to seyîn o, gerê to seyîn î, çi esto, çi çinî yo, durumê to seyîn o? Hemd Xwedê, Allah rê baş, Allah razî bî. Ana wazî vê rind o, îdare kenî. La wele birayê mi îdare nêbeno, vay ya nika kam vajo durumê mi rind o, zûrî keno. Ê dinya ma se kî ha, wele heto ki ma ra bîro ma xo rê îdare kenî. To dî na mesela çina manena, to dî ti şinî yoğun bakım de yo merdim nêweş o. Pêro parça parça kerdo. Ti vun ti senî vun ez rind a. Eynî a dawa. Eynî, eynî ma inka. Ya mêrdek paramparça, belkî yew saet ra pey mireno, o zî vun ez rind a. Yanî ma mi cixarê xo zî ant. Ma çaya xo zî werd. Ma va ma rê yew, yan yew sonike vajê, yan yew derî vajê. Ya, wele. Yan yew çî vajê, yew mesela vajê. Yew mesela vajê balike. La ona beno ya. Bo, bo. Yew mesela vajê. Inke pî to ma. Nika pî mi bibî, ka vajo. Ma va ano dormere pêrê sinasnê. Mutlaka yew çî şima esto, mesela, anı, hatıra, tu. Ay zî vaj beno ha. La wala mesela çi vaja? La, ez vaja zona zûrî ya. Şêx Selamet ra yew çî çin o? Wala, bit ê mi, alaqê mi çî de serê çinî wa. Ez feqîr, vaj se şima ra. Ya. Ez feqîr û ya. Ê mi ez ancax çay bora. Ê mi çay a. Wa şima biguştara, başka çi çin. Ya, ben de halk ozanımız Yaşar Toprak. Ez o rindax ma şî bostan, ez o rindax ma şî bostan, amna vîyert bi zimistan, amna vîyert bi zimistan. Çenday rojo ez hepistan, çenday rojo ez hepistan, mi çi derdî qabê yarê, mi çi derdî qabê yarê. Ez hepis de ya tebera, ez hepis de ya tebera, mi çi xêr dî sankî yara. Mi çi xêr dî sankî yaray. Ti vanê belkî ya kora, ti vanê belkî ya kora, mi çi derdî qabê yarê, mi çi derdî qabê yarê. Yaşer yew do zava qilo, Yaşer yew do zava qilo, yoynay kişto kerdîye milo, yoynay kişto kerdîye milo. Derî vano sey bulbulo, Zaza vano sey bulbulo, mi çi derdî qabê yarê. Mi çi derdî qabê yarî. Wa na pêro mahkuman rê şêro. Allah razı olsun. Ayê ke hepis dî, ayê ke pê beran dî. Ella mela sebir bido pêrine. Amîn. Ella mela yew rizîna boyno yê zî yew. Amîn, amîn, tabî. Ber xeyrîn dê ra. Zaf însanê ma pêro hepis dî. Merdim esto bê suc û bê gune. Tabî, tabî, tabî. Îftirana beno, çiya beno. Memleketê ma de fesadê zaf a. Zaf. Zonê fesadê. Aynen. Ey bonî, ene fesadey ra a semed ra memleketê ma îslah nêbeno. Şima dîqet bikî. Yewno de xayîn ya. Fesadê zaf a. He wele. Wele ona. Sekî, wele na ona ma. Çira ame. Peynî kose bu. Sonê merg nîyo. Ez von qey eno hîn to ona vet. Eno hîn de ona, wala nêzon, ez vejeno. Doğaçlama. Eyvallah. Eyvallah. Helal olsun. Yanî sonê merg o, ti zûr zî bikî, ti îftira zî bikî, ti çi gure zî bikî, sonuçta merg o. Ti ecrê xo gere dinya bîn de boncî. Eyvallah. Feqet ke kişê wexta ey dinya bîn, gerek ki wita emelê xo weş bikî şêrî wêra. To zilm ke, ecir ke, o wexta pey to nêvaşta Allah to ra razî bo. Wexta vaco Allah belay to bido, çi xêr to? E, welle. Ha. Nika ma vaj, mi to rê zilm ke, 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 ez merda şîya kişta bîn. Wexta to yew xeyrê mi nêdî. Tu mi ra rehm biwazî. Rehm bikî. Ya, e vano iyi kişi ha. Wellahî bîllahî. Yo xeyrê to çewî çinê bî. Kul haqî dünyaya değer vonê da Tirkî, Tirk vono. Vono kul haqî qedîyeno ya, kul haqî merdim. Ela mela ma. Ya wela însanê ma de başe çin. Nê, nê, nê. Peynî, peynî sonî aqibetî nîweşînî û mela înşallah Allah xêr biko. Allah sonî xêr biko înşallah. Amîn, amîn. Allah ma pêro îslah biko. Wellahî ona wa vêro zor o. Na vayê la ona bena birayê mi. Ina tengoney de, ina zilmey de. Bonî îka bolxey zaf o feqet çinî wa. Inkay ay zengîn o, derî çekî, yanî wazena wa zaf vay ba mesela. To xem êcînî. Xem êcînî. To dî a rojo. Ama feqîr nîs û çek. To dî a rojo mi, enî vayî ser o yew çî dûş. Verî orta sinif est bi, alt sinif est bi. Ay zî qedîya. Qedîya. To dî. Îka zengîn û feqîr, iki sinif. Şima musade kenî? Zaf feqîr, zaf zengîn. Abdülkadir ma. Hanî? Zaf feqîr, zaf zengîn. Misade, misade bikî, ma tek tek qalî bikî, wa ma yewbînî fehm bikî, ti zanî. Ma yewgî va se wa aw bîn goşdarey biko. Tabî, tabî. To vîrî yeno mi, mi va mi ena vayê ser o yew parçe vet ve heta yew di cay mi vato. Ti zanî belkî mileta ma goşdarey kerda. Yanî pêro enê qalê ma, enê çî ma boş nîyê ha. Tabî. Bo heme çî zaf vay beno, didi didi çiher keno. Wextê raya oncî yeno, to kena qirbanê yew ray. Yew ray zî nê, sew yew ray. 500 kerda torba ardo, eyro bigyo siba kardo. Bêvîne bo e çi hal o, to kena qirbanê yew ray. Yew ray zî nê, sew ray. Ena veng ra nêveta. Mi va 400, bî 500. 500 bî. Ez o feqîr seka. Ma ti bi va 260 bîya 320. Ya. 320 kerda tipi, zengîn altun keno kupe. Ya. Ez marda xu ra bîya nêbîya, ez marda xu ra bîya nêbîya, mi çi xêr xu ra dî, kê ra vajo se, kê ra vajo se. Na dinya zûra ya, wellahî venga, mi çi xêr xu ra dî, kê ra vajo se. Na dinya zûra ya, wellahî venga, ma çi xêr xu ra dî, kê ra vajê se. Yew pola veyve wo, yew pola merg o, yew pola veyve wo, yew pola merg o, feqîr rezîl beno, kamî rê derd o, kamî rê derd o. Hera bo eyna ra, rengê ma zerd o, ma çi xêr xu ra dî, kê ra vajê se. Hela bo eyna ra, rengê ma zerd o, ma çi xêr xu ra dî, kê ra vajê se. Varit varay rezîley, amey qirike, varan vara rezîley, amey qirike, simer eşt bonî ser, peysay çirike, peysay çirike. Felegî ma kutê, eştê dirike, ma çi xêr xu ra dî, kê ra vajê se. Felegî ez kuta, Eşto dirike, mi çi xêr xu ra dî, kê ra vajo se. Di lajê mi estî, wirdî eskerî. Di lajê mi estî, wirna eskerî. Mela Ella sebir bido ya şerî, bido ya şerî. Kam şeno gi banco ananê derdî, mi çi xêr xu ra dî, kê ra vajo se. Kam şeno gi banco ana yo derdî, mi çi xêr xu ra